السلام عليكم. ولا يحرمون. أنا هو السغزة سود. الطبيعة. زكريا يروح ɣar tɛejjajt, awd da Zakariya. هذا أحسن. Ɣadi n tɛejjajt, awd da. قديم مني، قديم مني. أرواح. أيوه، واش تشري؟ Wenni ixsen ad ikemmer, ad ikemmer, wah nic. Wah ya weddi, wah. Ccna ḥana yeqrex. Ya, s lbaraka, a Si Samad. الحمد لله. Ncekkar aytmatneɣ. Akken ɣi ɛedren ammu, Sidi Ṛebbi lɛalamin a hen-ixeddes, netmenna kis Sidi Ṛebbi a hen-ixeddes, ayenni waha. Ass-nni aytma qawm, ar lxulud ɛad ddcar n iqdimen is neqqan ccil. Abrid i tadfen ɣar ddcar, qa d wayen nxeddem rxu. Mamec, ɛawed, ɛawed. السلام عليكم ya aytma. بارك الله فيكم. Sidi Ṛebbi a kenniw ixeddes, a kenniw ijza Sidi Ṛebbi lɛalamin xir xir akken ɣ teggim ammu. Qa rxu neccin ay aytma, qa rxu i nudef ɣar ddcar, qa abrid i tadfen ɣar ddcar n iqdimen, qa d wa netta, qa-went. Sya s wadda, yak? Wa qa rxu d wa d abrid i tadfen ɣar ddcar, neccin tuɣa ntekkes imucan i ɣaneɣ yeddan qesḥen cwayt ammu, ntik. Wa rxu netmenna Sidi Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-iwafeq, iwafeq marra imsermen. Beɛda taddart i di tayaq, ma ǧa s-qqan, bac xan dur dat, wa nniḍen tuɣa nexdem. Taddart Ḥemmu Ḥmed Duduḥ. Ma ǧa s-qqan? Taddart Ḥemmu, Ḥemmu Ḥmed Muḥend Duduḥ. Is qqan i bab-nnes. Aqci abḥak yum cway n naja, waxa wa da yeddi. Wah ya weddi, wa qa zeɛma qmam-is n ccaneḥ, u mac marra teggen dakineɣ, Sidi Ṛebbi a hen-ixeddes, ɛla ḥsab wat tunbuḍ muh-nsen, u ttaqan ccin abrid-nneɣ qa d wanita i teffɣen ɣar iqdimen. Rxu, tuɣa ntekkes imucan i ɣaneɣ yeddan d iɛeffanen, rxu qa إن شاء الله الرحمن الرحيم, ad nkemmer abrid, ɣaneɣ cway n ṣṣuɛubat da yaɣirin. Amcan, wa yeqseḥ ṭumubil waḍi n tikwid xmiccat wenza. D wenni d lmuckil i ɣaneɣ rxu neccin danita di ddcar. Abrid i ɣaneɣ i tuɣa ɣaneɣ ssa yeqseḥ ɣa yeɣza, qa nkemmer-it إن شاء الله الرحمن الرحيم. Wa rxu ay aytma qa ɣaneɣ timesrayin-nneɣ, nexs a xasent nessiwer. Xaṣṣatan neccin rxu danita, neccin transport waḍan ɣ tikwid ɣar ddcar. Rxu tuɣa qqanen-aneɣ qa wa ɣawen bu ubrid, rxu neccin ɣa iḥenjiren i ɣaneɣ yeddan danita tmarten. Xaṣṣatan tiḥenjirin, rxu neccin da ɣaneɣ da di ddcar-a. Bas rxu bu ad yaweḍ, la? Rxu ad yaweḍ ma qa xezzan di kulci, qa twaran abrid yeɛder, bu da ara d-taweḍ transport ɣaneɣ danita ɣar mezgida. Neccin rxu tiḥenjirin danita kid, ɣa tkemmer ssa zi lmedrasa, lqism ssadis, nsbedda-tent, lianna ma wa zemma tuya 2 kilumitr n ubrid, ad tezwa ar ajmaḍin, ad tqaṭɛay ṭumubil n ubrid, xaṣṣatan di lweqt i di yeccat wenza, ɣaneɣ ijj n tamara g iḥenjiren imeẓyanen ay aytma. U netmenna Sidi Ṛebbi lɛalamin rxu, a kenniw ixeddes xir xir akken ɣ teggim ammu g ubrid-a. Rxu netmenna, إن شاء الله الرحمن الرحيم, ad aneɣ-taweḍ ra neccin transport imeḥḍan ɣar mezgida, bac itsemma ad tafi tiḥenjirin, wa hent-nessufuɣ ca zi lmedrasa, ad siɣint ad qqant, إلى آخره. والسلام عليكم ya aytma, a kenniw ixeddes Sidi Ṛebbi lɛalamin, ayenni kum ɣa netta. Xas taɛiqeḍ-nni? إن شاء الله, deg ɣij n buqadyu, Asɣir Mustafa, yemken wa yaɛiq ca ɛad, niɣ yaɛiq. Qaran cwa yaɛiq ca ɛad, Mustafa. Ma ulac, qaran cwa yaɛiq ca, rxu yaɛiq, jmaɛ. Ǧa ad kemmren beɛd lmutaṭawwiɛin n lmeɛqud. Ccin waxa wa ntɛiwen fwarti, maca. السلام عليكم beɛda. Seddam x yaytmatneɣ marra. Xuqat wa d nhar n usdanita, pour que ma imwan waḥed ihan, bac ad ssen-yiwden. Dihan qa din xeggin din anu. Xenni qa xeddmen din, ggin din lpalas, ukkan tesni seg zegwaɣen ɣa iḥullicen. Ɣar Msedda wa ɣa iḥullicen. Bac wa tuɣa negga din ca ḥaǧa, twala ad taɛreḍ, ca nsbedd rxu, ad tkemmel pala-nni tiwcca. Yemken ara tkemmel, ma ara tkemmel pala-nni nhar, tiwcca qa neḥdin, ad nexdem. Ccin tuɣa nexbu, nexba illa texdem din pala, mačči laqwa nxeddem ca nhar-a. Iwa ca rxu nexdem danita. Jaweb, jaweb. Jaweb. A Yunes, a Yunes, wa zemmar treqqid, teksid abarni wat. Ṣafi, ṣafi. Iwa rexxu aqa negga wanat, Si Ɛebd Ṣṣamad. Ɛla ḥsab wanat, ɛla ḥsab wa nexdim dinni di Aguna. Bac ad ssnen aytmatneɣ inni ssnen din izeggaɣen, ssnen din iqdimen wa din nexdim. Qa din nniɣ-ac qa din pala. Txeddem dinni, g ubrid-is akk, tegga mangas zeg wanus-nni igga wanat, rexxu din ɣa Ɛebḍella Buzekri. Adhaw-nnes waddi ɣar Mṣedda. Aqs Ɛebḍella qa takin ɣ da. Wa maca qa din ixeddamen. Qa din ixeddamen, qa din ixeddamen, qa din pala, qa txeddem. Uqa nhar n ssebt tiwecca n lḥedd? Mara kemmren nhar tiwecca n lḥedd, a nraḥ dinni. Mara wa kemmren, mara kemmren, a nejja lmuɛan nit. Tuɣa tennid-ayi ɛawed, Si Ɛebd Ṣṣamad. Merḥba. Tuɣa tennid-ayi, wa d-iggen xaṭi, wa d-iggen Ɛiqa. Ɛiqa, wa. Ɛiqa tegga-t d ijj n temɣart. Wac nniɣ-ac di vidéo, maca nniɣ-ac di ɣabar, ma. Wa nni da d-nniɣ, wa ɣari ccɣel, cu aci d wejbeɣ. Rexxu tegga-t d ijj n temɣart, zi guna zi tiri Guliman, di lmesjid, lmesjid Tuba, lmesjid Tuba. Gged-asen dayeq mliḥ, aqc nesteqsa lmutaṭewwiɛin, ma gged-asen dayeq, gged-asen lefḍur. Mamec Ɛebḍella yayeq nhar ṣṣbeḥ? Ad igg Ṛebbi lbaraka. Anci nebda ya xuya Ṣamad. La, qqareɣ-ac minzi bac ad nessiweḍ rexbar i temɣart-nni wa meskina-nni. إن شاء الله الرحمن الرحيم. Yemken ɣi. Tuɣa tennid-ayi ɛawed x yiwdan, ma iɛawen ca n yiwdan di simana-ya. Wa, ma ibedd manay-nni, ma La. Wanat, ijjen qqaren-as Mḥemmed, Mḥemmed n Xlifa ben Ɛisa Kuntic. Yeskan ɣ da 400000. 400000, ad igg Ṛebbi lbaraka. Wanat, Dris Ɛeyyad, n Lḥaǧ Ɛemran ben Ɛeyyad. Yeskan da 416000, 50000 frank teffeɣ zay-s i lefqid. I lefqid, wa. Wa. Wanat, Smaɛil mmi-s Ɛisa Lḥmed Ubarcan. Yeskan ɣ 300000, 200000 i ubrid, 100000 ines i lmakla. Ijj lmuḥsina nneɣ ɛawed n temɣart, nettat aṣlen zi Lqeḍya. Tessekka-wen-d 50000 nni, yina, lmuɛawana-nni tuɣa qqaren ḥram dani. Wa. Imac as ɣa tegg dar Muṣṭafa 50000 nni? 50000 nni, ɣa ixtar 400000 nni. Wa, bac ad tasi tsemmaḥ hada, tebda. Iwa, lxu, lmuhim, s nhar-nni, uca xza, mca waki ḥram, lmuhim, seggen-as, seggen-as. Min ma yenḍar dinni, min ma yenḍar. Fehmeɣ-ac, wa, mliḥ. Amni ṣṣbeḥ. Wa. Zid a Muṣṭafa? Nniɣ-ac wanat, Dris n Lḥaǧ Ɛemran, ɛawed-asen-d, wa, ɛawed. Aywa, Dris n Lḥaǧ Ɛemran, 416000. 50000 i lefqid. 366000 i ubrid. I ubrid. Mmi-s n wanat, mmi-s n Xlifa n Lḥaǧ Ɛemran, 400000. Ma Xlifa n Lḥaǧ, Ṛebbi xafi, Xlifa ben Ɛisa, Kuntic, 400000. Wanat ijj lmuḥsina-nni, tekcem-aneɣ-d 50 uru. Ɛawed zzi-s ɣer lmutaṭewwiɛin. Aywa, wanat, uma-s n Ibrahim, wanat, Smaɛil, wanat, mmi-s Ɛisa Ubarcan. Lberkani. Wa. 300000. Ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi. Akis netta, in ca Allah, ssutra i tɛawen-nsen, ssutra i nihni. Amin. Iwa, ta yeddan a Si Ɛebd Ṣṣamad, lxuya, ta d nemneɛ ccin. Wanna lmakla-ya, qa tegga temɣart-nni, nnac tegga lefḍur, tegga wanat, tegga yayeq, tegga lefḍur. Dayeq bac ad tessen illa meɛqul min da tteggem kenniw. Turid mamec. Awca s way tini Ɛebd Ṣṣamad beɛd, awca. La, maɛlic, jad kemmel, nqeɛɛed hada ixenc. Anu nni teggim da, zriɣ teggim da, anu nni mliḥ, a Si Ɛebd Ṣṣamad. Wallah ya weddi, nnumer. Wa staḥeqqen din inni aman a xuya. Tuɣa d ca lwaḥid yeqqim. Ha? Ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, walakin qa ggin din wani lmuḥsinin din yeggin anu zriɣ xa Ṛebbi di s-icarken. Xa Ṛebbi, ini-t Ṛebbi ḥetta wani nḥemmem. Wallah, la. Wa yan wani xa Ṛebbi di s-icarken waqila, la? Wa, muhim, familya-nsen. Wa familya-nsen, lɛayla-nsen, wa. Cu ma ya weddi nni ay mtesnic tebriqt n waman. Labudda, ad ten-yeḥfeḍ Ṛebbi, in ca Allah. Zriɣ atay n swayt beddir bu kulur, ay waman. Asni ɛla Ṛebbi di riyam. Amin. Ad yeṛḥem Ṛebbi lwalidin-nsen marra, lmuḥsinin ay yetɛawanen ɣ aman-aya. Inni maca nican staḥeqqen din aman, qa twali, wa, wa, cna mani swaddi qa deg nij n tsebbat qa mara tfwa. Wa, sliɣ a Si Ɛebdelqader, wa yeqqar-it, wa, sliɣ. Nij n tsebbat qa ubrid bac tebdu nni xsna di sunat. Iwa, in ca Allah, in ca Allah. Muṣṭafa, ɣa tayeqḍ uḍabir. Wa na yeqḍ, ɣa tayeqḍ a Si Ɛebd Ṣṣamad. In ca Allah. Ncekka-k, ncekka-k i ḥram marra. Ncekka-k i ḥram marra. Ijjen illa yax di rrbeḥ, ijjen wa tqarrqed ca. Tcekka iḥrem lamara. Kent ɛeḍḍleɣ 3 imuan, ɛyiɣ, iqqar ijj ixṣ. La, qa netta ḥetta yednes cwiya, ḥetta yednes. Iwa, maɛlic. Ṣafi, bṣeḥḥetkum. Yalla, kenwi yeḥfeḍ Ṛebbi, ntcekka Ɛebd Ṣṣamad, ntcekka Zakariya, ntcekka iḥrem lamara, ntcekka lmuḥsinin, u ntcekka imselmen lamara. U ad iseqsi Ṛebbi yesfeḍ-awen, in ca Llah. Amin. Ayenni ɣa netta di ddenya, wa yalla, u netta Si Ɛebd Ṣṣamad. شكرا، بارك الله.